Dengan bismillah dimulai kata, Assalamualaikum waalaikumsalam. Salawat dan salam kepada Nabi, junjungan umat di alam dunia. Ya Allah Tuanku Rabi, selamatkan kami awajati. Warih dininya nanda ulu, dalam alam Minangkabauku. Kok mudiak nyato ba ulu, ilia tak cancang muaronya. Paham babi siak dalam batin, budi menunggu ke ilmu. Pado talatak bagai kain, rancak diguntiang nan kabadi. Buliah di danganan basamu, paniliak dunia masuk kini. Apa ubahnya dari nalamu, balain ko dari nan usali. Sama so di niniak muyang, sarak lazim adat bapakai. Alam suni buminya sanang, koto aman kampungnya damai. Tapi ka untuk pabanjangan, tinjaulah dunia laut budi. Buah pikir isi ranuangan, ganti gujalo zaman kini. Dek memandang ruponan bakian, tapi kialah insan dalam tubuh. Nak malukihkan masunan lampau, zaman jo musim ka ditampu. Nandapek di dusun alam leba, tampak di dalam perjalanan. Dalam perantauan dunia ajat, tidak nelain tujuannya. Bukan runciang ka mencucuak, indak do panjang ka maantak, sakiro gambaran masuk, sakadar lukisan zaman. Ko untuang buliah paguno, jadi naraco dek pandapit, ganti dan ciang dek buah pikir, pancaliak barih nanta surya, pangganti akalak budi. Panimbang bayang-bayang masuk, edaran zaman tanah air. Oh tungku tigo sajarangan, nan panamu cadiak pandai, pamenan larih nandu. Pandanglah budi bapantiangan, lah bak mandaki banda sundai, tenggangkan ba aja bicara. Piak di diri badan kami, sungguh harang ketek mudo mata, te ayah masak pengajar. Mudo batunjuk baajari, waris ke anak baturunkan. Walaupun balum sacukupnya, caro dek mudo jolong gadang. Kadar paukua pajangkuan, kaki melangkah janta dorong. Tangan mencancang janta langsung, rasolah gadang bayak kaca. Kok nyo di diri badan ambu, bagala palitu alam, malang suratan badan diri. Lah malang tibo diambu, awak gadang kayo basalin, badan mudo tuah balega. Nan manjua sama sumama, di mandeh barih nambaya, sansai balunggua padu ambu. Idui Allah bay idui ayam, manggarik mangkonya makan, kurang mangatih tak mencutuk. Tak dapat beranti payah. Awak tak bilang kayo juo, sianu juo kata orang. Pitih sapitih tak ditaruh, puronang kosong tiap hari. Sawah banyak padi de orang, tuahnya didenai juo, asianya orang mengampuangkan. Malang batu nak nyo tabanam, nasib sabit nak nyo tarapun. Habis pikirlah dapat paham. Menyarah badan pada untuang. Hatilah tunggang nak berjalan, tak dapat dirubah lain. Di dalam jangkauan salapan,
nak kayo kue mencari. Dalam dusun labulakan pikiran di kota ramalan budi tasabui palito alam anak dek putih sari dunia ayah tuanku kamanakanlah datuan diko inggiran adat jopalito ngande urang palito alam pahamlah tibojo alemu vanatasi si dalam batin di jalan ayah masuk itu meminta izin kebajalan paimali dunia orang indah dolah muantaronyo latibo jano dia laman ayah imau
so itu. Manulah ayah kandung ambu, paparan katu penyudahi, dunia akhirat bautangan. Mangku ambu datang kemari ya, ado takilan dalam hati, danga de ayah dan uraikan. Dari ketik ayah gadangkan ya, indah ado babanan bare, dek santun jo badan ambu. Denai bau duduk bamanung ayah. Lah iko gadang nyo dinay. Ba aku isu kajadina. Kok nyampang balarik-larik. Ayah tuwo ambo mularik. Ba alah isu katenggangnya. Oi anak ay palito alam. Palito tarang di alam ko. Ganti naraco darang banyak. Ta siro darah di dalam nak. Malie anak baiku. Apo di hati nan tagara. Tarangkan malah padu ayah nak tanturun diang ba alamat. Ayah kandung di badan ambu. Dalam tanang ambu pemanu ya. Takana awaju aki. Di lengong kiri jo kanan ayah. Sama gumelo raswati. Kok kunun bak caro iku. Elok lenggang jari paneh. Rancak baso dinan ado. Bak damih di tapi ayah ya. Barubah gandang jo tarinya. Dalam diragu nambah itu, aka di dalam bajirai, ati susah pikiran kusik. Lah tibo amat baca tu, abihlah tenggang jo kalaka. Eloklah ambo nak marantau ayah, pai maliek dusun urang, manambah-nambah kepandaian. Anak oi palitu alam, takajui melompek saja, ta siruk darah di dalam nak. Apo ko sabab karanun. Karantau kabuyong adang. Tabari ayah malape. Sabab kan baa deba itu. Tantangan diri anak kanduang. Anak surang tunggawa beleng. Kok sampai badan anak jauh. Kakama ayah kama imbau. Mandeh latuo caro iku. Ayah kandung di badan ambu. Jualah bunuh di nebale. Bak cando iko nasib amu, malang untuang ayah jomande. Iyo bak kato andai urang ya, ibarat pangalan kurang uleh. Mungkin bak iko salamun. Piak di diri badan kita ya, kasamu di mabuk untuang. Samu tasanda jo bagian. Dicaliak ke orang lain. Dia orang kain lah basilia. Balun le kumuah lanyo sasa. Balun le cabi laba tambah. Dari cie lah jadi dua. Dapik baganti memakai. Dicaliak kauntuang badan awak ayah. Lah cabi indak tertumbuk. Biang tak dapik do menyisi. Kok kunun membali ketukannya. Anak denai palitu alam. Dalam bana anak bapikir. Sampai ke gantiang kok nyoputui. Lilah jayah kajawabnya. Kuk nyo anak mau ni kampuang. Dipacik tajak etam bilang. Saruponan bak biaso. Makan jo minum mulia. Yo. Kamaran tahu ka anak adang. Patakuk taki anak baru. Manulah ayah kandung diri. Makan jo minum kok nyo dapi ayah. Iyo bak katu ayah caku. Awak rang kampung janyo awak. Anak rambumi putu bana. Duduk di hutan tanah awak. Jabatan basawah ladang. Kadang-kadang masole rajin. Dek malie urang ke ladang. Awak Allah keparak puluh. Bondong ai ya bondong dadak. Ditanam ubi tak basiang ayah.
ditanam pisang tak bapangku. Ubi alah disauk lalang. Pisang lah ragih tak babate. Daun tak dapik ke pembukui. Usah le jantuang kama ambi ayah. Kari siap tak dapik kita kai. Ilang lalih tembilang makan. Nan bijak palito alam. Palito di alam nangko. Taisa tangi tengah malam. Jatuh pada rai ayamatu. Rusuh tak ado ke mambuja. Sadang dilamun buah pikir. Dikusui memang jorisau. Budi kumari lemarangka. Aka kumari lemanjelo. Dek suluh indak panarangi nak. Ilimu kurang dalam dado. Budi marangka tak mendapik. Aka menjala tak mengabik. Habis siang baganti malam. Badan rabah mato tak lalu. Panik metong-metong lai. Payah membilang-bilang kasar. Tapi dek sinan nuntuang awak nak. Manga ka anak sawi mana. Dek itu takana bana ayah. Tak tumbuh biduk dan kelokkan. Tak tumbuh kato dan pikiri. Pantangan adat puti asuh. Tak laju dandang di gurun ya. Kalangit awak lambuangkan. Tak tumbuh paham di kampung. Di punta angan nak marantau. Nak nampak alam na lebar. Tahu denai di padang lapang. Buliah dan tiru dan tuladan. Untuk parubah nasib ini. Labih malah ambo daya. Untuang salamat perjalanan. Kalau bak itu kajaniah nyona. Rumi dia ya mengatakan. Iyo bak bidah kata orang. Malang batu nak nyota banam. Nasib sabui nak nyota rapuang. Lah habis pikir palitu alam. Anak menyarah pada untuang. Kalau bak itu kata ayah. Namunyo anak laki-laki. Sayang jo kampung batinggalkan. Menyarah kituh pada untung. Jaweklah salam ayah kandung. Elok berjalan amulai. Nambek dulu palitu alam. Salah lompek anak ko jatuh. Salah awai mungkin memacah. Sebab itu kata ayah. Anak pamamak papusako. Pai malah ke mamak buyuang. Mintalah izin ke berjalan. Sabab dia adat kampung awak. Salingkuang ranah Minangkabau. Raso pareso namparalu. Itu nan adat nusali. Ampun baribu kali ampun ayah. Jari 10 ambo susu. Takana di badan ayah. Diambu Allah terkira puluh. Sabab kan ba adik ba itu. Apo dan ambo tanggung kini ayah. Mungkin dek salah mama ambo. Niat bana di badan ambo ayah. Andak berbincang-bincang ketik. Kok tuah mungkin kawalega. Kayu biasa mengelupak. Kok gadang mungkin baganti. Anak kandung pelito alam. Usah bagului menggalosang. Lunak-lunak murak kabek. Kusui nak buliah nyesat dasai. Sakit turun diang dari ayah nak. Maklum kapado anak kandung. Batenggang ambo je bicara. Maaf dan minta pada ayah. Sabalun hari kini bana. Na ambo menjalang mama. Ambo berjalan anyolai. Palito alamai mama adinya lang masoi Itu diiliakan lala
anan panjang. La buah panjang la baliku liku ai pudiang ame la batimba jalan Nampiang kati nyolai lape di kayunan sabatang andamanya langkelo tanjung satantang talua nan baliku. Allah dake canokati boy mama akan duang nan bagala ladatu andiko lati bocah no dia lama masuk itu sanan tabu katu ampunlah mamak kandung diri nan bagala datu angdiku sabab ambo datang kemari gadang muka sui jesangaju mangko den turui badan mamak ado niat tananta kandung aka abih paham telantak mahaga nasib awak di kampung banyak di ambo nan mamusiang patui den sabi pada mamak laiko mungkin kini barundiang mananti izin dari mamak. Oi buyuang palito alam, kamanakan di badan mama. Hati suni pikiran tanang, sadang tabuka agak-agak. Elok langkah buyuang kemari, rancak kutiko palito tibo. Apo ko niat dalam hati, rancaklah sabui pada ambo. O mama dangakan malah, lai kuelok palangkahan. Lah boleh izinan sapatah, danga dek mama wak runjangkan. Tantangan diri badan ambo lah 7 hari sampai kini sajak sapakan nan telangkau. Lah rintang duduk bapiki mabuk joman wang tio hari. Angan lalu paham tertumbuh. Aka ado usaha kurang.
Langkah singkik na mengalangi, senteng tak dapet minta bulan. Kok lamu bak caro iko? Akia kalaknyo kemudian. Mungkin dikicuh angan-angan. Namuh dilancung agak-agak. Nambak ibarat bidaju. Sanang indak membari dia mak. Seso indak membari bake. Bailemu kepalang paham. Apu karajo ilang lalim. Lai dan turi kato bida. Caro papatah randi minang. Tak tumbuak biduak dan kelokkan. Tak tumbuak kato dan pikiri. Tapi baalah menyabutnya. Aka budi pendapik kurang. Aram lilah kusik selesai. Sangkuit pawit bertambah dalam. Nan bak maeto kain saruang mak. Tak kunjuang baka sudan. Rintang babalik sinan juga. Kinilah abih akabudi. Tak tumbuak paham di kampung. Angan baputa nak bajalan. Ambu banyet nak karantau. Itu sabab ambu kemari. Maminta bana pada mama. Malah dan liek dunia rami. Paham tak tutut nak tabuka. Manolah garan wa ang buyong. Ko itu nasutan bincang. Balun jadi kusui di kampung. Kok kunun di rantau orang. Oi buyong pikir dahulu. Ranuilah paham jonan tanang. Sadang di kampung buyong ragu. Kok kunun di rantau orang. Kini ba itulah dek buyong. Manuri kato papatah. Patitih secara adat. Kalau kato tentu ba asa. Limbago hujan nan bapuhun. Asa usua buliah nak tentu. Cubu curaikan pada mama. Apu ko sabab karanonyo. Kok bamulo paham dek ragu. Nan menjadi mamus yang bana. Sampai menjingguang nak karantau. Malah disabik pada mama. Samo ditimbang buruk bayi. Kok untung bana mendatang. Nan bak papatah je patiti. Asalai undang dikurasai. Tak cicia samo dipilih. Bapantang kusui tak selesai. Tak ada karuh yang tak jadi. Ampunlah mamak kanu ambung. Aso mulu paham talanta. Basa bab ragu ketibu. Rusuh memandang dinan tampak. Cubolah mamak bau pikir. Layangkan pandang kenarami. Sadang kapasa Indo dunia. Baim pun asa aja puluhan. Berbagai macam masyarakat. Ambo liek, ambo pandang. Dipikir rupo nan tampak. Sampai den dalam den alusi. Kok tak salah ambo bapaham. Tasuo kato papatah. Labuh diasa rangka ladang. Cupak dililih ramanggalih. Kok lamu bak caro iko mak. Akia kalaknyo kemudian. Kaalah limau dek bindalu. Caliak nyato lah dek mama. Limau lah banyak rulik daun. Carahnya rantiang kok marangi. Mungkinnya layu sampai ke pucuan. Kok lamu bak caro iko. Kulit Allah mengandung air. Mumuak kok lapih kapamuba. Tarikh binaso anyulai. Sawajah tantang nambak kian. Indaklah ambu upik bani. Bukannya salah ranan datang. Mungkinnya salah kepada gitu. Indak biasa undang-undang. Harilah lampau tengah hari. Matuarilah condong ke barat. Suduang-suduang ditimua dua. Usah disasa ke panesan. Manuri waris nan den jawe. Nan mama ajakan paduamu. Kok tahunnya tu batuka. Zaman biasa barali. Tapi sekarang iko kini. Masuk nan indak kita turi. Tatap dicaru nan tesu. Kinilah masuk orang ke ladang. Kita di tengah sawaju. Pikir dek mama dalam-dalam. Kalau ba iko caru kini. Langkah kok kita asa. Mama do bak cariku. Kasan saya nang ketik mawarisi. Akia kalaknyo kemudian. Arang abis basi binasu. Tukang lapayah di maniti. Matulah abis kane abu. Namun usau tak bajaso.
Idui tak samu jurang datang. Itu di ambunan Marizau. Dalam bimbingan nan bakian, takana ambu di papatah. Lamu idui banyak dirasai, jauh bajalan banyak dilihat. Itulah sabab karanonyo. Mangku takana nak bajalan, nak menampuh rantau orang, mencuba maalih-alih langkah. Nak tampak alam na leba, nak jalih di padang lapang. Dek mama izinkan ba'a, buliah dan liek rantau orang. Oi buyuang palito alam, kalau nyo itu nantarasu, sungguh di dalam kebenaran, tapi balun ditampe. Sabab ba itu katu ambu, lorong jo tumbuh iko kini, salahnya pado kito jo. Kito mau ni kurang kampung, tak langko rukun jo sarai. Banyak sagan dari rajan, banyak bana lalai jo sana. Hari pagi dibuang-buang, hari patang dikaja-kaja. Kalau nan warih mama jawe, pusaku nan mama tolong. Basarai mau ni kampung, baru kun duduk di nagari. Danga dek buyong jadi-jadi. Tanamu awak orang kampung, kasih kapang kuah jo tambilang, suku batanam nama pucuk, memaliaro nan banyak. Tapi sekarang iko kini, di dalam korong kampung awak, di dunia ramalan budi, salingkung titihan naka, labiah-labiah di tubuh. Pandang jauh buyong layangkan, nan ampi ya indah ditinjau. Tak langsung tinjauan paham, akal panjang mengabik diri. Kalau dipakai nan bak itu buyong, angan-angan membawa gilo, paham waham membawa lalai. Tak lampau lebar dek mau kuat, tak lalu panjang dek maga. Hinggo talangga dek panjuluak buyong, tapi tak sampai dek kaitan. Danga dek buyong dan curaikan, umanai kuru bamak paci, sarato warih dan dijawe, pitua dari nenek moyang. Jaro idui dia teh dunia, diluangkan bumi jo langit. Nak mamak jalehkan bana, mau ni koto jo nak gari, ampe corak joragamnya. Nam pertamu idui di dunia, itu nan ambu bincang cakup. Kasih kapang kuah jo tambilang, suku batanam nambah pucuk, kue badugo jo batau. Jiko baladang laweh-laweh, jiko mencancang putih-putih, usah tanggung bangun palang. Mudo tinaman dek basiang buyong, kadang nyonya tu dek bapuput. Kaduo idui dilawi, sampan pangayuh kakadangan, langkuk jo alat tu pakake. Tahu di ombak nan padabu, inge di badairan katurun, batiang kabadan siat. Kutiko usawado, sama so tulang lekuat, bapantang karam dilawi, antah kok mumuak di kalangan, tagak batukang tu namun. Katigo hidup di awang-awang, sama so kapak lerimbun, ikua panjang sayuk tajumbai, tabang menyisih awan biru, nak balik ke langit hijau. Namuh mencari yang angin lalu. Tapi samantang nan bakian, siang jo malam dek baganti buyong. Kok rumpang sayuk nan dari, lah patah kapak naringgu, tabu cuy ikuanan panjang. Kata bang sayuk marangge, ka inggo kukulangin, ka bumi juo andam karam. Itu nan dagang paniago, ranui pahamkan dek itu. Dibilang katunan ka ampe, paparang kato panyudahi, idui di langit orang tua. Tujuan katunan ba itu buyong, sungguh ba cinto kenan bayi, kue ka amal jo ilimu. Niatan tunggang kenan elok, iman taguh di amalan taat, napasu di kumpang akal. Lantarang jalan ke akhirat, pandang ke dunia ba ukuran. Kalau tak pakainan bakian, mungkin bapak di pandai pulang, namuh ba ameh pandai datang. Kayo mikin atau mularai, bukan kampung na salahnya. Kok kurang rukun jo sarai, idui dirantau sesojo. Ba itu bananan kadipaci,
Cubolah tungkui tilantangkan, lalu jadikan buah mimpi, siang jadikan kapatungke. Oi mamak datu andiku, mandanga tutu aja runjangan. Taboka rasonyo kira-kira, tak singkuk aka aja pikiran. Tapi sekarang iko kini, piak di diri badan ambu, suko babuek nambak kian, manuri pitua mamak caku, tagah dek sulit melakukan. Angan lalu paham tak tumbuh amak, dibaco sajo nan kemungkin, dibilang iolah ganuk, tibo di papa alah ganji. Sabab ba itu kata ambu, nan manjua sama sumama, nan untuang samusin mande, malang balubur pada ambu. Kabar itu ambu dangama, sama sumama mudo dulu, di zaman mandeh dan taiswa. Pipi siku ladang nolawe, bumi sanang padi menjadi. Kok mandeh rintang sukatan, mama melawan dunia urang. Tiok kalanggang mamak turi, bapantang kuyu di nerami. Dunia nan sadang bayi kaca, mamak naganggam dulu. Sadang baranang di dalam, salah saya mengkia papan lawan. Bajan nang bapo mamak nang keindah, pueh malapih kanda hati, baengge pupuk di nerami. Kini dek malang untuk ngambo mak, dek laku mamak di mandi. Ku ambo kayu batu. Lah baka bau 1000 jala. Bapa di selubang ampu. Ladang tagadai semua. Sawah tak pacik minum kayu. Di rumah pinggan tak sadang mak. Di sawah pangku balabih. Itu nan ambo tanggung kini. Kadalam jatuh air matu mak. Kini ku ambo kebajalan sambil mencari kehidupan. Tapi dek mamak bagalangkan. Tampan mudarai kepalamu. Tak isak tangih duduk surang mak, tak kana duntong. Kok tantu sisiak nan malang mak, dengkarit seluruh jari. Oi buyuang dangakan rundiang, usah ba itu buah andai. Da elok kato menyandiang malukui. Biaso tuah balega buyuang, ambo nan usah buyuang sasa. Abih langsung tandeh marigai, namun alua baturi. Bukan dek congkak badan mamak buyong dalam lingkaran bidak itu. Kayu biaso mengalupak, usah buyong salah bicara. Piak di kami nanda ulu, sama so buyong balun ado. Ambo gadang gala balipe, adik surang lagadih gadang, patuik bana alua diturut. Adat dosarak lah badiri, nan gadih lah patuik bajunjuangan. Mupakat sado warih nasab, nan sa payung sa pataga, nan sa lingkuang cupa adat. Mencari bule nan sa golong, mencari picak nan sa layang. Lah sudah balicak pinang, salasai batapuang batu. Bule nan indak bapa sagi, picak lah buliah dilayangkan. Rundiang sauku alaya batin. Sakato tuah mamakai, tak kalau dunia kadi adang, cancang nan duo sagaragai. Adat nan duo sarancano. Satu mengambang nan balipe, duo jo alek marapulai. Sabab dek dunia ka dipakai adat katigonyo, ban namo barambang ure. Cancang tindiak di korong kampung, alek sakato di nagari. Kok kateh tak ambun jantan, ka bawah tak kasiak bulan, himbauan sisiak palapah. Dunia mengirokkan kain, alek menungkuikan cawan, bak itu mamak tangguang dulu. Kok tak ameh bungka diasah tu buyong, tak ayah talang di pancuang, dek buyong di makatan tu. Di dalam adat jolim bagu, kalau mengacak nembak itu, buliah mengisah sawah ladang. Tampik menjua jo manggadai, adolah ampik tampik tumbuh. Pertamu mai tabu jua. Kaduo dirando tak balaki. Katigo kampung tak badiri. Ka ampe sako tak tabangun. Tampai barabih nan bakian buyong. Iyo ba andai kato bida. Nan labiah malu jo sopan. Nan ilang napik diganti. Biya tak kurang minun makan. Asalai panuh rungguati. Lainan elok mamak cinto buyong.
baniai ju manabusi. Tapi dek dayo balun ado, mama nan usah disasali. Ampunlah ambu mamakan mo. Bicaru mamak nanda ulu. Pitua mamak nantai suat. Dek ambu bapaci ari. Bagang gambana tago-tago. Jadi elemu dalam dado. Untuk dipakai siang malam. Dunia akhirat nak santoso. Pitua mamak masuk itu. Haram lilah ambu kok lupu. Patang pagi jangan angan. Tak lupi dikira-kira. Kalau nan utang dipanggul. Pucu adat sarupo mama. Urek tunggang je pucu ulik. Utang nan ampek dia panggul. Satu manuri alua na lurus. Alua adat alua pusako. Kedua menampuh jalan nampasa. Jalan dunia jo akhirat. Ketiga memeliaro harato pusako. Kalau ketek di pagadang, jikok buruk di pelok. Dan kahampek memeliaro anak kemenakan. Dibimbing laya jabati. Joaki anaknya selamat. Tapi sekarang ikut kini. Biak dek diri badan mama. Dek manurikan alu adat. Dek menampuh jalan dunia. Cahaya tangan aratu pusako. Binaso anak kemanakan. Sungguh iyo dalam pepatah. Tibo di main dan tak bujua. Di rando dan tak belaki. Di korong kampung tak berdiri. 100 saku tak terbangun. Buliah mengisa sawah ladang. Pati menjual je mengadik. Ado ungku aja jangkonya mama. Lai ba inggo je babate. Pado pikiran atiambo mak. Untuk sakiro satataria. Baban sakiro kata bau. Pakaian sauko tubuh. Bayang-bayang sepanjang badan. Diagak mengkojagiah dalam awal di kana akia. Tapi dek diri badan mama. Tak bantang jalanan nampe. Bakeh malindang mabikan. Tampe malicin menandekan. Iyo nan elok kita pakai mak. Tapi tak buliah dilisuakan. Banana lama kita makan. Tapi tak buliah dihabiskan. Dek mama indak ba itu. Jalanan ampe mama turi. Indak bahalu aja bajangku. Indak ba inggo aja babate. Hanyo mak turikan kanda hati. Awana pasu baturikan. Indak manurik ketuana. Mak tompang dunia orang alus. Tak tampuh jalan iblis. Tak kencong ke anak setan. Sampai tasuo katobida mak. Adanya uyang wak dahulu. Dek lonjak kupiah pasu mak. Dek congkak badan binaso. Dek geneng kain lalusuah. Dek sombong ameh labi. Adat di balun cupak lapan. Kandak menyeso batang tubuh. Ikolah jinih kabanehnya. Dek mama dunia lah tadang. Sansainya kami menangguangkan. Salurung tantang nambak kian mak. Indak mama ambu pek bana. Sabab kambaa dek baik. Dalam nak gari kita nangku mak. Adat dek indak balusi. Sabana indak badalami. Kok manyalam indak takasi mak. Kok manjuluak tangguang pangalan. Samu babuik nambak kian. Kok lamu bak carui ku mak. Mula raik korong jo kampung. Sampai bak katu orang juru mak. Kok baun bak tabuan jambe. Bak sidamang kapanisan. Apu nan indak kaditagu. Ruok bak cando ruok kincong. Galagak main-main bau. Baun sehari pajalanan. Aram balado jo bagaram. Sudah dikacok ambasajo. Itu nan abih merusuahkan. Kini ambo nak berjalan. Nak manuka curah hidup. Tapi patut nak kenangkan. Nak kandak bana ambo tuli. Mano ang buyong palito alam. Danga dek buyong mamah katukan. Tantangan buyong kamarantau. Sakete indak mamak galangkan. Biaso mamak mengecek. Di mata letak ang sabananyo. Gadang rasonyo hati mamak buyong. Mandanga buyong kamarantau. Tapi dek buyong salah menarimu. Sampai bakatunan bak nangku. Kok tadanga dek urang banyak buyong. Bara kamalu awak niyo. Kini ko buyong kamarantau. Kapai padagang tu namonyo. Indak murah dirantau urang buyong. Banyak rukun jo sarainyo. Mangkunyo ambo datang kemari mak.
Itu nan ambo cinta wana. Ko indak mamak nan kamajai. Sia na lain kaden aro. Lain karihnya awak raminang mak. Adat bapacik di baganggam. Bajalankan katuna lagi. Kok mamak di pintu utang. Kamanakan di pintu mati. Ketek nan jagih bapak namu. Gadang mamak nan berigala. Kasia tenggang kamu katukan. Kok indak ke diri mamak. Kini ba itulah dek buyong. Kok iyo buyong kamarantau. Banyak uman naik ke buyong pacik. Sabab mamak lah tuju. Ambo nangko pengulu adai buyong. Kok kuswi menyalasaikan. Karuahnya to kemanjaniakan. Tantangan diri badan buyong. Awak surang tungga babeleng. Ndak ado na lain mamak arokan. Pikir adek buyong dalam-dalam. Kok nyampang mati badan ambo. Buyong menjawik kabasaran. Pangulu adai dalam kampung. Kamambimbiang dusana kamanakan. Haram na lain dari buyong. Kok lamu buyong marantau. Indak takkan anak ke kampung. Kasia mamak ka bayu buyong. Itu nan ka buyong pikiwana. Manolah mamak kandung ambo. Usah itu mamak rusuhkan. Mangku nyambu kabajalan mak. Sampai kian ambo berkian. Ba iko zaman Allah maju mak. Awak idik bak nang koju. Indak dikana nambak kian. Mungkin dikicuh ayah gadang mak. Ambo liek mamak lah tu. Kamanakan banyak nang kagadang. Disiko tabi nak kerantau mak. Lapih malah ambo di mamak. Nak nyosalamai di bajalan. Kini ba itulah dek buyong. Ko iyo buyong ka bajalan. Kamanjajak koto narami. Duduk mau ni kampung urang. Pandai-pandai duduk di rantau. Elok-elok tagak di dagang. Manuri warih mamak jawe. Adat nan kawi mengatukan. Di mana langit dijujuang, di situ bumi dipijak. Di mana kampung diuni, adat di situ nan tapakai. Di mana ayah disawak, di situ rantiang dipatah. Tabokak rasanya kira-kira. Mandangarun jangan mamak nanti. Nan ka ambu pakai untuk hidup. Tarangkan bana malah mamak. Jalihkan bana titik kumana. Ambu nangko urang pagu rumah. Suko batanyo pinantu. Kue kai limunan dipakai. Kok satiti ambu lawikan. Sakapa ambu rumahkan. Kalau ba itu kata buyong. Dangakan bana jalih-jalih. Tantangan papatah cako buyong. Dibaco anyo sakiti. Kok dikaji lapa maananyo. Ditilia isi jo tujuan. Kok kita baca nan tasiri. Bahabi hari mampaberai. Muka suit singkek dikatakan. Dangakan malah dek. Di mana nak gari diuni. Patuhi aturan jo adai. Usah membantah menyalahi. Cuba awak usah dibawa. Kalau buyong ubah nan bakian. Buyong menjadi sapek jantan. Nan paurak bujih orang. Disangko dirilah labiah. Lah nak tinggi pada pucuk. Akhir kalaknya kemudian. Tinggi manjuak ke orang pangkeh buyong. Panjang tajelo ke orang karik. Seso di sinan mengko datang. Lain nan daripada itu buyong. Di mana ayah disawak. Rantiang di situ nan dipatah. Ayah nyonya Tuhan Allah. Umum manusia memiliki. Kita nan sama berkuasa. Tapi dek garundang raja di kubangan. Ikan na raja di lawitan. Adu kuaso masing-masing. Ayanan basamu buyong. Sampai tabe kurang nan punyo. Hak adat dalam adat. Di situ aturan telataknya. Kok dalam menuntut ilmu buyong. Kalau babau aja nan pandai. Nan rasul labih dari awak. Randahkan hati, tinggikan cinta. Biarlah kan yang nak balulu. Asatan luak lagi kamakan. Kok tiba waktu kapikir. Wat timbang-timbang pandape. Tinggi usah nak main po. Usah tasangai mangarian. Ibu kan pada kama ampe. Membari malu di dalam. Kaputuh hubungan bayi awak. Ilang kawan putih sahabat. Rugi ke awak balungguatnya.
Kok kareh urang dinan sase, mungkin menyumbiang malukui, rancak surui puyong salangkah. Kok tagang bajelo-jelo, kok kandua badan tiang dan tiang, ba itu nan kato adai. Di sinan niai mangko sampai buyong, kau di situ salamainya. Ba itu duduk di rantau buyong, nak jan di luar masyarakat. Usah bak gulai lang kitang, sarupo pulang jopai. Sacawan pai sacawan pulang, tapi bebalik tak barisi. Itu dek mama nan uman naik buyong, nan usah buyong lupakan. Lah iya batin buyong salamai, ka Tuhan ambo pintakan. Ampunlah ambo mama kandung, lorong umanat mama cak. Hancua bumi tanggalam gunung, umanat ambo pegang. Manolah garan no ang buyong, nasihat de mama buyong, alalah cukui pada buyong. Utang mama kekamanakan, para lu batunjuk ba ajari. Tapi de ambolah dahulu, tapi de balun sacukuinyo, anyo tambahan agak seketik. Caro adat lah dari mama, dimandeh ke untuk dunia. Jalan akhirat ambo tu kuat buyong, agak sepatah kata saja. Tando untuk samo ditariak, baban tak samo kami bau. Nan dinamakan jalan akhirat buyong. Iyo menurut kita Allah menyunjung sunnah Nabi kita. Hadis jo dalil landasannya. Rukun nan limo jadi tiang. Basandi berukun iman, indak menyimpang pada syarak, tatap pada agamonyo. Kok kurang rukun jo syarak, apa karajo tak paguno? Basyariat bahakikat, syariat pandang nanya tu, hakikat lurahnya dalam batin bakanya Tuhan. Sawajah tentang nambak kian, ado ba andai pulo. Mencari paham labiah sari biwang, labiah sajariah mendaki buki. Kok di daun taleh kita waraki, kasu barang lawi tak talaki. 20 sifat Tuhan kita, tak luat zihin tubuh anggoto. Alam melakut sama mato, simpankan saruang ke dalam mato. Itulah kata panyudahi, usah kalupo tu nak kandua. Surekkan malah dalam mati, kok balun tampak nan isinyo. Kini kok balun tak pahamkan, malah ilmu di padalam. Uji jo yakin dipakaikan, dek baguru ke paham juga. Pandanglah ayat titik ditabiang biang, jatuhnya satitik-titik. Dek uji jo yakin dan dipakai, indak baranti siang malam, batu nan hitam ditabuatnya. Hanya sakitu dari ayah, dangak pulau mandeh biang, ba pulau ini ke dunia. Manalah tahu ketiganya selamat biang dunia kira. Nak kanduang palito alam, dangakan kato nasihat. Sabab nak kanduang kabajalan, koi buyuang paci umanat. Sajak kato bermulai tadi, rundiang jo mama do ayaang, mandih kanduang sipai mandanga. Kini dek itu kabacarai nak, buyuang kabajalan jauh, mandih nan usah ketinggalan, sapatui untuk mandih dariak. Mandih nan usah ketinggalan. Tapi sakiro buah kicek, baru porundiang pengajaran, ameh perak indak dimandeh nak, alah di ayah jo mamaang. Palito mudo jolong gadang, usah manyumbiang maluai. Pandai-pandai di rantau urang, elok-elok menjago diri. Kotorami kabuyong tampuah, pabagai sipai rangisanan. Paham di dado kok tak taguh, caya budi runtuhlah iman. Buyong orang kampuang dahulu, budi nan balun bawa cempuran, nan bayak nan kaditiru. Dan ilang sipai ketimuran. Menurut pendapat mandeh, iyo maniru manuladan, tapi bahinggo juga batih, panambah taratik sopan. Kalau lalapeh laleh sajo buyuang, talampa bebas pergaulan, jarang orang mudo tak binaso, hilang malu abihlah sopan. Habis gali dek bagi sia buyuang, hilang malu dek biaso, awak mudo sadang nak dunia, sanang ibilih mendayunyo. Kalau nyu budilah tajua buyuang, ilang bangso tak kujak tuah.
Sadang rang malin lai gawa, kok konon urang mudo mata. Pandanglah isu dinan rami, kan lai kabuyong tampuah. Malah bajalan bujang juga di bayak siang ataupun malam, langkah indah tak inggo. Laku indah tabate, palabiah garak jogari, ba urang lah ijab kabuah. Talangga adat jo ugamo, usah ta campuang angkakian. Kalau tagak basamu gadang, duduk di simpang jalan rami, kecek bak marandang kacang, garah maruntuah kesopanan. Mamu pi baso jo basi, haram lillah paham bakunci, diturut lidah tak batulang, mamalu kalau didangakan. Labiah-labiah ranggadih lalu, kacentang batambah-tambah, kucika balabiah-labiah, barapa elok tak dia pinggang. Kok kecek banyak mengencong, urang mananga tak peduli. Awak bak raso lagak bana, dak tahu diragu diri, lupo di budi lah tajua, itu nan bujang sarau rawan. Udang dak tahu dibungkuaknya, baciri kateh kapalu, jauh hai itu onak kanwang, pulih awak bawuri tinggi. Nan gadih ba itu pulo, sadonan sabanso itu, nan bebas tak ado bateh. Walau didake ibu bapo, bayak di rumah awak bana, dake dun sana laki-laki, parangai jo kecek tak bau, namuah malabu tak manatu. Manyanyi rindu jo dandam, manyawi cinto jo kasiah, jo suara parau balagukan, bak kuciang marindu kawan. Oi buyuang ragoi diri, usah tajatuh buyuang kakian. Kalau sabana perempuan, nan tinggi budi jo baso, indak karabah dek rayuan, pabuli alui nanang ilo. Budi nan indak katinjauan, membayang tando orang bayak, nan mama buat sitirang. Jadi dek mandeh inggo itu, keganti pitih bak dek ayah. Buyuang kamanuntui ilmu, tentu di situ kabatambah. Pitewek kok lai buyuang pegang, jadi pidoman di duniaku. Ka ujung bumi buyuang badagang, indak kacace jo binasu. Sainggo itulah dimandeh, hari basarang tinggi juo, kok lai katu kok tambah, pulang maklum mama jo ayah. Lah bule kato sapakat, malapeh buyong kabajaran. Iyo kadusun balay tengah, hanyo sakete lai buyong, nak samu kito badangaran. Sama so buyong ketek dulu, buyong lah kami patunangan. Nak jaleh bana di buyong, anak orang kampung balay tengah, anak bunsu datuk timbangan. Kok sampai buyong kasinan, di pasar balay tengah, laki cari datuk timbangan. Sabalun daripada itu buyong, kami Allah berkirim surat, mengatakan buyong kakian. Tantangan diri datuk timbangan, mamak juga di badan buyong. De awak lah bajauhan, awak nangku bakampung dulu. Mamak kanduang barilah ampun, saratu mandeh jo ayah. Bumi cahaya langit barawin, kato umanat lawas sumpah. Namun sekarang ikokin, jawek salam tandunya suci. Dek bapak mandeh jo mamak, nak habis kilan di hati mak, nak sunni hati bajalan. Sajak ketik mandeh gadangkan, jariah payah mandeh jo bapak, kasih mandeh sajak deng ketik, balun de anak bebalesan, kini ko kito kawa carai-carai. Mbak katu pitua ayah, mati nan indak bakutiku, sakit nan indak bajanian, saat kutiku nan tak ampuh. Antah berlaku perak siang, antah nyotibo sedang sanju, dalam ilmu Tuhan kita. Nak suci laya je batin, barilah ambu rampung lelah, maaf di ayah laya batin, saratu je mandi ambu. Ambu orang manju sajak ketik, nyamuk siku mandi halau, relah kena sinan sakapa mandi, ayah susu nan setitik, nanlah menjadi darah daging, nak jan membarik di akhirat. Tolong jo doa nan sapatah, salamai awajati, tak capai hendak no cintu hati,
usah tak kencong kena saksi. Dunia akhirat tak santoso. Nak kanduang sibiran tulang, lubuk hati tapian matu, pincuran darah ikan yang buyang pasanang dalam hati, itu nan usah diragukan. Asa dek diri mandeh kanduang, bayak de bapak nan jo mama, mungkin hati kasaroman. Lah samu cuci hati kami, lah habis sagalo uwe-uwe, salah saya sangkui jo pawi. Bacinto kami kenan bayak, samu mangana kenan elok, lah sinan buyuang bajalan. Oi na ay malah diantakan, sehingga bandua pintu tapi. Dio suwo jawe lah salam, jo kida apuih ayamatu. Samu menyarah pada Allah, pulangkan gara katakan dia. Palito alam budiman, buyong urang pinang sabatang. Sampaikan adat kabatu hitam, babuah tangan buyang pulang. Hambo doakan siang jo malam, sarak nak tak ujudulah, adat memakai sarak mangatu. Bangkitlah batang tarandam, nasib bagian nak berubah, pusako nak suri bak nalamu. Tinggal malah mandih juayah, seratu mama sendiri, ambu bajalan anyulai. Satu panganan unta Nanta baca bang kiri kanan niai mana hamba ajomanu aman cari amejo ilmu iyo ke dunia balai tangah nan ka kampung ladatu timbangan di budi labuhan cupa do bajalan masoi itu nan lah tinggal
ang halaman. Menuju taluaran taurang. Lapeh nanari korong kampung, talampau sungai Talagopaham, Talanggadu sunggula ikir. Rasulah tanpa balai tangah, Allah sarantang perjalanan. Ari lalare tengah hari. Nande gara takadia Allah, lapeh nandari tengah hari. Wakatulu wa Allah tibo. Tarui sama yang masuk itu menuju surau pesawangan. Utang akhirai nanyolape. Indah adolah mo antaronyo, tiba di dusun balai tangah. Iyo di pasa Indo dunia. Nande payah berjalan jauh, duduk abaranti mudo situ. Nan di bawah lawaringi ngadang. Samo balinduan jorang banyak, Syria manyiri daun Panan batimbang labasojo basi. Nan batanyo la palito alam, bakerang tuo samodu. Sanan tabo kakato kato.
Ampunlah mamak randisiku, sambah jo salam diunjukkan. Barilah ba'a katu ambu, di maku rumah Datuk Timbangan. Manolah Sultan nan Batanyong, kok itu Sultan tanyokan. Indaklah jauh dari siku, labuh kamu diaklah turikan. Sarantang Sultan lah tibu, dipari namo tarantang, dihilia kapalo koto. Di sinan kampung Baliau, apa ko niat kusang aja, cubo curaikan pada ambu. Kok itu mamak tanyokan, sabab baliau ambo cari. Ambo nangku mambau pasan, dari mamak Datu Andiku, ambo kemari sekaliku. Kalau bak itu tarang Sultan, naiklah pendi dari siku, ambu nangku kekiannya. Kalau ba itu kata mama, melah kita sama naik, bajadan kita penyayai. Nama bendi ni kena ya mak. Nama bendi kena ya mak. Tuan bola bendi tu kemari. Bendi. Yo. Langkah yaku dolalio ai mandarab darab Allah sarantang omama ai lapajalanan. Antara antang Yodi lihat tuan naik kapal koto. Naila antaronyo Alalati botuan naila dialaman. Yo diru Tuanai datu atimangan ko urang datu latuanai nanti mangan
anak abana mola tuanai la cayo iman ya imban tuanai si sabari cayo iman tunangan diri aku niangai palito alam batimbang saja anyokete alalati bo tuanai cana dilamang alanyonai alatuanai rumah sanandarun yang olia la anyolai Manulah buyong palito alam, namun Allah tentu dirupo kami baru tahu. Lah lamu suri mamak tarimu mengatukan mudo kemari baru kini bertemuku. Lai ko sanang urang nan tinggal saratu mandi nan bapak. Manulah mamak datuk timbangan saratu ju bapak nan badu. Ikolah suri nan ambu sampaikan nak tantu ulu maron. Simpatan ujan nan bapuhun adat dikatu nan bahasa mangku tapasah ambu kaiku dari koto ramalan budi manjalang pasa Indo dunia menjajak pakan balai tengah niat badagang baniaga dilapih ayah jo mama duo mukaswi jo tujuan cancang nan duo sagaragai sambil mencari ameh perak menambah-nambah pemandangan untuk perubah nasib diri. Agaklah nasib diri ambo mak dalam mujua berisi malang. Kemari sekali nangku menampuh pasa Indo dunia masuk kapakan balai tengah. Hati mamang bercampur ragu, suluh ilmu balun adu. Jarah indak berpeninjauan, pidoman paham kira-kira. Lah bimbang akaju bidi cameh larangan kok tatampu kok tataruang dinan data mujua umanat lai dipaci pitaruh lai diganggam walau dek banyak sengketunyo dek bacinto kinan baik iman nan lai dipasuntiang sampai juo ambo kamari lah tibo di muko mama patui disabit namudin palito alam rang imbaukan dari koto ramalan budi dari galanggang sidiak jebanan kama makrun yang ambo pulangkan nak nyatu siang bari
adatnya katu nan bahasa. Palituku tu ramalan budi, urang Tanjung Titianaka. Lah nyatu tarang baari, lah tantu ujung di pangka. Laye marantau anak kamari, hakikatnya di kampung ju. Ambo ju mamak kandung diri, jawanan alun ba antaru. Kami sasikik bak pisang, nyatu sarumpun bak sarai. Ciek baru niat jumia, kini ketampik nan bacara. Palito denai katukan, duduk di siku nan di ambo. Bukan dek cancang balandasan, hanya mau di rumah baku. Atinan usah diparusuh, tidak badagang ngangkaiku. Oyupiak sisa bariah, ikonan anak pisang gitu. Anak tuangku Imam Mudu dari sungai Telaga Pahang. Upiak kada pulah sekali, harilah mari mampir. Ko itu nanti tah ayah, ambonan indak kamambandiang. O tuan tinggalah jo bapak, duduk jo ayah lah barundiang. Manulah ang palito alam, karena ampia kemugari, elok sambayang gitu dulu. Kalau ba itu katu mama, ba jalan gitu anyalai. Katu saham bayang nanalah tibo baik surau layanyo olai piak di siti la sabaria atinahan ninda dosanang lai lanan mahali palito halam nasi masak mugari ilape makan bahasamu dia masuk itu rumi rasonyo dia kahamanya bu agak sabanta urang maangece lasamo obija Allah pulo sambayang isa harila larui la tengah malam lalu sakalo lamaso itu murai baki cawarila siang mudola jago lamaso itu bayi dagang kok bani yago dihimbau anak si sabaria menyuruh apai lekakadayan anak diimbau lamaso itu
Manulah anak cayo iman, imbawan si Sabaria. Eloklah pai kekadayan, siapkan sagalon di rumah. Manulah kalian nan badu, palito jo Sabaria. Sairiang malah badu, biarlah kami nak di rumah. Barilah ampun ambo dek bapak, ambo manyabui nak taraso. Tidak kesumbang derang banyak, ambo kasamu jo tuan iko. Elok ditimbang buruak bayak, pikirkan banalah dek ayah. Kurang banyak salah calia, marumi rata kok memacah. Himbau lamaso itu. Manulah anak cayo iman, imbawan si Sabaria. Eloklah pai kekadayan, siapkan sagalon di rumah. Manulah kalian nan badu, palito jo Sabaria. Sairiang malah badu, biarlah kami nak di rumah. Barilah ampun ambo dek bapak, ambo manyabui nak taraso. Tidak kesumbang derang banyak, ambo kasamu jo tuan iko. Elok ditimbang buruak bayak, pikirkan banalah dek ayah. Kurang banyak kok salah calia, marumi rata kok memacah. Kok salah sangko orang kampuang, taserak buruak kanagari. Badan damam buruah badan tuang, sakit tak mungkin sanang lain. Mano nak kandung cayo iman, upi ay Siti Sabaria. Itu tak guna dirusuhkan, di ayah pikirlah sudah. Ku anyo raso anak kandung, sawajar tentangan itu. Tandunya budi kita anjung nak, menjago inum menjung malu. Raso hati patut dibincang nak, walau ku di ibu bapa. Sadatiak nyau kailang, nan bana di sabit itu. Kini ba itulah de upi, asa nambasa kita turi, malah dek cintu kenang bayi, kok tibo gayung kita sama. Manulah mamak dan nyambu. Sabariah katunyo sungguh mak. Di ambu maraso pula. Dalam galak dan ikut. Di mamak cubulah timbang. Kabak balam tabang sojoli. Siti gadih ambu rambujang. Kok salah pandang orang nagari. Di ambu sangat marusuh mak. Dia agak sebalun sampai. Kok nyu tagamang sampai jatuh. Dagang nan jauh dan kesansai. Laya jubatin nak santoso. Nak jantumuh ino jemalu. Abihi agak di mulunyo. Ewek jubandiang nak jalan. Kok tibo tuduh sumbang salah. Rusak cacik kami berdua. Hilang rono tak kucak tuah. Sasa kamama berdua. Manulah mudo sultan pelito, bayak upik cayo iman. Indak kado bahayonyo lah ayah kandung menyebabkan. Uyupik usaha bimbang, dik sultan turikan ketuan bu. Allah limbago kita tuang, tak mungkin turut terjadi. O tuan turut kato bapak, titahlah patuit tito junjuang. Kok sumbang kato orang banyak, hutang baliau lah menangguang. Melah tu pai wak sakali, kapasa kabalai tangah. Kini ku pasa sadang rami, tak guna awak di rumah. Kalau ba itu kata Siti, sungguhlah izin dari bapak. Tak camih juga dalam hati Siti, malang jemu juga tak bersibak. Jalan nampasa kita tampuh, tarang masuluh matahari. Dalam galak tangikut tumbuh Siti, tampan kesansai badan dia. Ambulah nyatu dagang jauh, kumari dibawa untung. Malang bicara kali tumbuh Siti, mungkin sakah tampik bergantung. Kok tibo maru malintang, kasurut hati tak suku. Lah tumbuh.
Kalau ba itu kata Tuan, yo ambo kurang sesuai. Jikolah cabang angan-angan, aponan niat tak kasampai. Asa ujui banamu satu, kuat memaci kebenaran. Pantang tabu jua tak kalalu, takadia Allah mengerakkan. Hanya de ambo nan maragu, kok nyusa ukua baginjayan. Antah kok Tuan marasu malu, jodi di ambo nan ba iriangan. Kok ado malu dalam hati, babagai raso nan tibo. Urang ulik buliah dinanti, hati angga apo kadayu. Sabariah nan bayak budi, usah ba itu bunyi kata. Dalam dunak mengedonduri, kajantuan runcang mencucuk. Ku anyo setantang itu, indak diambu patik tumbuh. Siti malah nampatik malu Siti, samu ju anak dengan jauh. Anyo diambu na merusuh, nan membimbang kiro-kiro. Anggang lalu atakut jatuh, anak rajo ditimpul. Sangajo datang dari kampung Siti, merubah nasib peruntungan. Ka adik menyangkutkan untung, ka bakih cancang balandasan. Tapi dek kituh bayriangan, babincano sabab dek itu. Cancang putih luluh landasan, kamano dagang kamangan. Siti rang asa kampung siku, luluh ndak mungkin sampai anit. Ambu rang dagang di lontibu, jatuh sialah kemanyanggut. Tuan Palito nan budiman, tantangan andai Tuan nantun. Lundiang bak samilu indak tajam, lah luko sajo ambo tahu. Dagang jo kampuang nan disabui, kito kan samu cucu Adam. Malah nan bana kito turui, tibo takadia samu karam. Manyarah kito pada Allah, patagwah sajo keimanan. Kito pai disuruh ayah, cancang baliau balandasan. Usah lai gamang tantang itu, itiket sajo menyudahi. Lompekkan Allah basi tumpu, oi Tuan melah wak pai. Manunglah Siti raman bijak, lah pasai ambo dik bapiki. Lah puih batimbang kaca, kini menyarah kata-kata. Denai ko surang dari jauh, indak bakawan wak kaiku. Hilang surang ambo lenamu, apo le karam wak badu. Iri batali jo palapah, batampuk baru berjenjangan. Da ulu Siti lah selangkah, kudian ambo mai diangkat. Allah baca alan si sabaharia aduh josu tanpa ali toh alam la ilah kandungai. Diiliakanlah buah konan panjang, lah buah panjang diku baliku ondela tuanai. Bialiaka abai maso itu alihaka pa adoma abu yuhang pala la ibu yuhang pala.
Dua jodiri asan kile urang sakampung jo sabaria ondela tuanai Pihak ke urang ainan baduo urang baga adalah amlana gahari la ala ila tuanai Pane mali yesi sabaria jalan bagan diangjo onan palito ola ala ila tuanai nane diri siyasan kile kawan diimbaunde emaso itu la emaso itu barabah tabang duo, baru pu balam tabang sajoli. Indaknya malu dirang banyak. Sabariah membuat cabuah. Bungo di dalam kebun awak, kamu mungkin bisa sok kumang jauh. Hasan kilek dengarkan malah, sapaham mawak kironyo. Maliyek rupo sumbang salah, kasamo tagamang badan kita. Pantangan adat nanyo buek, manyumbiang lukih jo limbago. Kok panjang patui dikarik, lah tibo wana di tempatnya. Wayasan capek iriangkan, kita ajari sabariah. Dahulu benamos cayo iman, kinilah cayo kutu Allah. Mano kalian kadonyo, parangai menyumbiang melukui. Langkah nan sumbang memidaku, kalian langkahi kepada kami. Raso jo malu ram ditaruh. Gadih jo bujang pada iriang. Tapi jalan kalian tapuh, lah patui makanan bandiam. Indak nan wari nan bajawe, barani bak ceriko. Iko nama namu wasan kirek. Ulang baga kampung kau. Indak disangko kawak iko. Parangai kau cayo iman. Ameh bataya dak ulunya. Kini loyang pengikiran. Manulah tuan keduanya. Agak-agak kata tadorong. Tantangan kami nan berdua. Balun ado langkah tadorong. Hambo baniak nak kapakan. Menurut perintah bapak. Ayah dan bana menyuruhkan. Mangatuan meredak tenjak. Pihak di diri urang nangko. Judiri ambolah batenangan. Muli usah tadong sajo. Kok gadang sasa kemudian. Siti Sabariah nan budiman. Ambo nan indak siu-siu. Sajak samulo dari laman. Garak jurasu alah yu. Baik dek tuan nan baduo. Dangakan malah dirunjangkan. Dek ambo teraso pulo. Bahaso sumbang pelangkan. Mangko dek namuh ambo samu. Dek ayah Siti menyuruhkan. Manolong mahantakan Siti nangko. Dan manuruh datuk timbangan.
Kok indak beliau nama menyuruh. Indak ketumbuh nampak nangku. Lah nampak tabiang bakai jatuh. Mengapu ke ambo tempuh juga. Pikir dek tuan nan madu. Ambo nan usah disalahkan. Usahlah tuan salah sangku. Indak dan tampuh rusuk jalan. Pandai bana Sultan berbicara. Tahu dicondong dengan Maipo. Kamu mungkin orang menjeruakan. Kamu buik dan tidak elok. Sumbang je salah alahnya tu. Lah patui utama orang membayar. Dak ada nan salah kabayo. Balun tak suruh dia dunia. Manolah Sultan kadunyo. Dak tahu atas tu punya. Habis kasam hilang sengketu. Kok mengaku orang nan salah. Berhenti bayo mak tu. Sasak nak mendengarkan. Kok tiba tinju di kepala sampai ke pihak Sultan belakang. Kilek jaminlah ke muka, kilek bajiwang lah ke kaki. Lah patut mengweh keduanya, lah patut meracun nanti. Kok bagak panah lawaang. Dikicuh angan-angan. Bunga di dalam kebun orang. Alang sangkau ke pemenan. Indak ang badanga baritono. Manolah kau pihak sabariah pesanang sajo kira-kira. Hati tak guna lepas susah. Nak dia naik taluk muka risiko. Wah! Iko! Mati ya! Dan baik kepada orang. Macam baik dia. Manolah akan kira indang danga baritono. Iko nak bernama baritono. Iko nak bernama sangkit. Jangan makan aku buat. Ya kulit biar udah. Encatehan belum. Encatehan. Mano kau upiak sebaya. Padu denai babutia matu. Elok denai babutia tulang. Bungo di laman kang bau. Dia nyau den nama layang. Tahan di kau kisah upiak sebaya. Mano kalian nama dulu. Antu padu siwang lawan. Den cancang kapaluang kedonyo. Baru nyau den kirim balikan. Tahanlah dia ang pisau nanti. Tahan mati kaya. Dan budak. Dan jatuh tu budak. Baik dah. Kuasa kali. Manulang layasan kiri. Lah barapi kiri wang. Indah ang danga barikuno. Iko nan banamu palikualam. Nan pangambang anak neliba. Kurang ranah titianaga. Diduduk. Oh yang paling dalam. Iko nampak nama siasan kek. Risiko badan ang anan karamay. Cahaya kepada anak pagwe. Padu siwa ang kirono. Mangecek buang baru. Kini baik tu melayang. Tahan sekali bisa nak kau. Tahan.
Adi ay si Cayo Iman, himbawan si Sabaria. Baalah jonden meninggalkan dia, sayang ke adik pada sudah. Kajatuh sikiki tabang dia, lah sikok pulo namanya mbah. Adik mati denai kailang dia, nak samo menanggung bana. Kasia tenggang deng katokan dia, baiko janihnya penanggungan. Tambilang mempacaraikan dia, bapisah dalam panuntungan. Hadi au Siti Sabaria, usali namo Cayo Iman. Sayang ke Siti balun sudah, sasa kasia deng katokan. Kebesampai ayam baku kuak murai baki cawari siang tenggang baalah jo bicaro. Ko kurang garam sanak manu kuak sinan tajalin kasih sayang nak jale wujud nan sabananyo. Malayang jajak menurun, tatuki jajak mendaki, kaki baluluak kaduonyo. Dek jo sarak kota susun, rakyat sadang padi menjadi, korong kampung aman santoso. Lapa saya wak dek membali banang satungka jadi limo menjadi anak maleh dan indak putih juo jarun bermain josikoci. Lah rinsau mandeh mananti hatilah arok came. Balun juo orang sayang tibo, kusu aku ado sansaronyo, bak raso denai kamanuru.